Okay, look, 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 look. Okay, look. Looky, look. Hi, hi, this is Miss Tenny, and welcome back. Ru·uta salni ja·man anga da·o video taritaienga. This is Loki. Loki, say hello. Loki. Yak, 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 yak. Okay. So, ian angni little toy poodle gital, achak bi·sa gital. Ouch! Loki, stop biting me. Loki, look. Loki, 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 Loki. Ru·uta salni ja·man anga video taritaienga, na·song nikna man·gen, anga ia achak bi·sa dongemingna, iko bi·sa dake jakkalna nangenga. Indiba welcome back, na·song gimikkon, anga angni channel-ona rimchaksotaia. Anga July jao, mija July jao, anga Turachi re·angachim. Garo Hills-chi, indioba dikdiksa anti gittam mangmangnasan re·angaia, aro a·e baba, nono, jojo, angni abitangrang, angni maharirang baksa, family-rang baksako, bisongko gronge, ta·rak ta·rak re·bapilna gita nangaijok, maina kam dongani gimin chutti bang·e man·ja. Indioba bilsi 3, almost bilsi 4, 2018-o anga last Garo Hills-chi re·anga. Uni ja·man da·osa re·angtaina man·emingna anga namen kusi ong·bejok. Aro indakpile an·senge, kusi ong·e nokni manderangko, ripengrangko gronge anga re·bapilaha. Ka·paka Garo Hills-na indiba mikkarangkoba, mikka waakoba man·ba, sal ding·akoba man·ba, indiba indakpile an·senge rona man·emingna anga kusi ong·beaha. Da·o anga ka·donga, da·o ru·utgijan anga re·angtaina man·gen, aro next time re·angtaiode na·simang sakantikon grongna man·gen ine anga ka·donga. So I went to my hometown in the summer and I had an amazing time. So today in this video, I'm going to be showing some clips of the beautiful and the stunning and special places in Garo Hills, Meghalaya, India. Ia video-de ong·a angni Loki. Hai, hello bode, hello bode. Namenga ma napo. Hello. Da·alni video-ode anga bang·e maming angni Turao roani salrangko biap an·senggiparangchi roe an·senganikosa anga mesokataigen. Bilongen nitobegipa, an·sengbegipa, an·ching Garo Hills-oba biaprang bang·bea. Uni gimin anga ia biaprangko photo-rangde bang·e ka·achim, video-rangde bang·e ka·achim, indiba upload ka·nan man·chipja. Uni gimin anga ia photo-rangko da·alino watatskagen. Na·simang name an·senge dongtokenga ine anga bebera·a. Name dongtokbo aro anga ru·utgijan Tokyo-nikoba aro bi·sarangna ki·tapkoba poraiataigen. So let's have a look. Loki, say bye. Loki, say bye-bye. Bye-bye. Hey. Hello. This is Tura town. Hey, hey, check out the beautiful skies of Tura. Right over there. Such beautiful sunsets of Garo Hills. An·chingni Garo Hills-ni sal napangmiting somoi indakpile nitobea. Maika, iara maiko cha·enga airira? Matchu jatteng. Maia? Matchu jatteng. Dongguba? Matchu ja·tong. Matchu ja·tong. Matchu ja·tong. Airi, toama toja? Is it yummy? Can you look and say toa? I don't know how to say. Say toa. Toa. Yes. No. TWA. Toa. No. Tobea. TWA. Tobea is good. Look, chilies. These are chilies. See, there's a waterfall here. Iara na·tok. Chaliko ka·nane. This is how they wrap it out here with a leaf. What does that say, Irie? Spotted leopards in the state animal of Meghalaya. It is a beautiful spotted cat. It is a Schedule 1 animal according to the Wildlife Protection Act 1972 and classified as vulnerable by the IUCN. Vulnerable by the IUCN. Yeah. Turn on your mind again. See you walking the line again. Hey. Oh my God. Irie, move away. Right. You let him get my smell. He'll come towards the smell of people. No, do not kill it. No, we're not killing it. Coming, coming, coming. Yeah. Beautiful Garo Hills. I love you, Garo Hills. This is gorgeous. Sila nakpile an·chingni nitobegipa, an·sengbegipa Garo Hills. Kusi ong·a dakgipa biaprang rongna. Dakpile nitoa. Chinga ia Sakal A·dumaona re·baa. Aro nitobegipa biaprangko nike, da·osa ian skanggipa nikenga. An·senge roangaha. So steep. Hi. Oh, one banga. Careful. Tana Irie, careful. Double C. Ia nang·ni jojong. Aiao, so cute. Bye bye. Follow more of my adventures on Instagram at TennyB. Mitela, da·alnade iasan. Keep watching. Bye.